Assalamualaikum, selamat datang kembali di Dapur Umi. Di video kali ini kita akan sama-sama membuat kroffel yang pastinya cara bikinnya mudah, gampang banget, gak perlu keluar masuk kulkas. Cocok buat pemula, tapi hasilnya garing, crispy, tipis berlayer. Aduh, ini enak banget, recommended. Untuk bahan-bahannya ada air, gula pasir, butter atau margarin leleh, garam, tepung terigu, ini pakai protein sedang, susu bubuk, dan ragi instan. Jangan lupa siapkan margarin khusus pastry atau biasa disebut coarse fat. Ini gampang banget ditemukan dan bisa dibeli di toko bahan kue. Ini kuncinya supaya adonannya bisa berlapis-lapis dan menggunakan coarse fat ini lebih mudah dibandingkan kalau kita menggunakan butter. Sekarang langsung aja kita buat sama-sama. Langkah pertama, kita akan campurkan air dengan gula pasir dan ragi instan. Aduk rata hingga gula pasirnya larut. Air yang aku gunakan ini adalah air suhu ruang ya teman-teman. Kalau udah larut, ini kita sisihkan sebentar. Biarkan raginya lunak dan muncul buih atau gelembung di permukaannya. Siapkan wadah, masukkan tepung terigu protein sedang, kemudian masukkan juga susu bubuk dan garam. Ini kita aduk-aduk sampai tercampur rata. Buat cekungan di tengah-tengahnya seperti ini. Sekarang kita cek larutan gula dan ragi. Kalau udah terlihat muncul buih atau gelembung-gelembung di permukaannya seperti ini menandakan bahwa raginya aktif. Ini kita tuangkan juga ke dalam wadah. Tuangkan butter atau margarin yang udah dilelehkan. Kemudian kita aduk-aduk menggunakan spatula. Nah, sekiranya kalau udah kayak gini, selanjutnya kita satukan adonannya dan uleni sampai tercampur rata. Kira-kira sekitar 3-5 menit aja udah cukup. Cukup sampai menyatu dan gak lengket aja ya. Kalau udah diuleni sekitar 3-5 menit, ini kita beri tutup kain bersih atau plastik wrap. Istirahatkan selama kurang lebih 1 jam atau sampai adonannya mengembang hingga 2 kali lipat. Setelah diistirahatkan dan udah mengembang hingga 2 kali lipat, kempeskan adonan. Pastikan udaranya benar-benar keluar. Bulatkan. Kemudian pindahkan ke alas datar yang udah ditaburi secukupnya tepung terigu. Kemudian kita gilas dan lebarkan. Jangan digilas terlalu kuat ya, nyantai aja gilasnya. Ini kita pipihkan dan gilas sampai ketebalannya sekitar 0,5 cm. Gilas berbentuk persegi panjang. Ini nggak aku ukur ya panjangnya, dikira-kira aja. Bentuk persegi panjang seperti ini. Selanjutnya, oleskan coarse fat di atas adonan. Kita oleskan merata. Nah, ini aku kelupaan ya, seharusnya dilunakkan dulu coarse fatnya atau diaduk-aduk dulu seperti ini. Jadi nanti teman-teman jangan lupa diaduk-aduk dulu coarse fatnya di awal. Coarse fatnya ini memang lebih kaku ya kalau kita bandingkan dengan margarin atau butter. Jadi kalau seandainya susah mengaplikasikan menggunakan sendok atau spatula, teman-teman bisa menggunakan tangan yang bersih aja. Kalau coarse fatnya udah merata di atas adonan, selanjutnya ini kita lipat. Perkirakan supaya sama rata lipatannya, kita lakukan lipatan single. Lipatan single itu seperti ini ya cara lipatnya. Setelah dilipat, pindahkan posisinya, taburi tepung terigu dulu biar nggak lengket. Dan letakkan bagian yang terdapat lipatannya tuh di bawah ya, sehingga bagian yang mulus berada di atas. Kita beri terigu. Ini wajib banget setiap kali sebelum melipat kita beri terigu supaya lipatannya nanti nggak mudah menempel.
Jadinya nanti layernya bisa jelas terlihat. Gilas adonan, ditekan-tekan dulu seperti ini. Jangan langsung digilas kuat-kuat. Kita lebarkan dan panjangkan kira-kira kayak gini. Kalau udah, kita akan lakukan lipatan single lagi. Dan di bagian yang akan kita lipat itu kita potong sedikit menggunakan pisau atau pizza cutter seperti ini di bagian atas dan bawahnya supaya nanti saat dilipat tidak menggembung dan lebih mudah saat digilasnya. Lakukan lipatan single lagi. Perkirakan supaya sama rata lipatannya. Hingga hasilnya seperti ini. Taburi lagi dengan tepung terigu. Letakkan bagian yang terdapat ujung lipatan di bawah sambil putar posisinya. Taburi lagi dengan terigu di sisi lainnya. Ini kita gilas lagi. Ditekan-tekan dulu seperti ini. Pokoknya jangan langsung digilas. Kalau kira-kira udah cukup, kita gilas adonan memanjang. Sampai kira-kira kayak gini. Kita lakukan hal yang sama seperti sebelumnya. Perkirakan letak lipatan dan potong sedikit. Lakukan lipatan single lagi. Setelah itu kita taburi lagi dengan tepung terigu. Balik dan putar posisinya. Taburi lagi dengan tepung terigu. Tekan-tekan terlebih dahulu seperti ini. Jangan langsung digilas. Kemudian kita gilas. Ini kalau susah banget untuk digilas, jangan dipaksa ya teman-teman. Karena kalau dipaksa lapisan-lapisan adonannya itu bisa robek. Teman-teman bisa istirahatkan dulu, biarkan rileks sekitar 10 menitan. Ini digilas, biarkan memanjang dan agak lebarkan hingga ketebalannya pas. Kira-kira seperti ini. Potong ujungnya supaya rapi. Buat pola sebelum dipotong. Pola zigzag seperti ini ya. Bisa dibagi adonannya menjadi 10-12 bagian. Potong menggunakan pisau atau pizza cutter. Nah, ini udah dipotong semuanya. Kita ambil adonan, kemudian sedikit tarik perlahan. Potong bagian tengah di pangkalnya, kemudian kita gulung dengan rapat. Hingga hasilnya jadi mini croissant seperti ini. Lakukan sampai selesai. Gemas-gemas hasilnya, ini kita diamkan dulu hingga dia mengembang sekitar 40-60 menit atau sampai mengembang 2 kali lipat. Jangan lupa ditutup kain bersih ya. Setelah mengembang 2 kali lipat seperti ini, siap untuk kita cetak di waffle maker. Olesi dengan butter atau margarin di permukaannya. Dan selanjutnya gulingkan ke gula pasir atau brown sugar. Ini aku gabungkan antara gula pasir dan brown sugar. Kalau nggak ada, boleh pilih salah satu jenis gula aja. Nah, kalau udah terlapisi gula, langsung aja kita masukkan ke cetakan waffle yang udah panas. Aku pakai cetakan elektrik. Teman-teman bisa pakai pan cetakan waffle yang biasa, itu hasilnya akan lebih bagus ya. Kita masak sampai matang, sampai bagian permukaannya coklat dan gulanya terkaramelisasi. Kalau udah matang dan warnanya udah deep golden brown dan aromanya udah wangi, warnanya cakep kayak gini, kita angkat dan siap untuk disajikan. Dan ini dia, udah selesai aku wafflein mini croissantnya. Jadi kalau teman-teman mau bikin croissant versi simple, bisa juga dengan cara ini. Ini cocok juga buat jadi ide jualan karena croffle ini masih ngehits sampai sekarang. Coba kita potong dengan pisau gergaji. Pisau roti maksudnya. Ini benar-benar garing dan crispy. Dan hasilnya berlayer-layer seperti ini. Ini lembut kayak roti dalamnya tapi berlayer. Ini aromanya enak, buttery juga walaupun nggak sewangi
kalau full butter. Gulanya yang terkaramelisasi, enak banget jadinya, recommended deh pokoknya. Selamat mencoba, makasih udah nonton, maaf kalau ada salah, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.